araq dengan saq zalim. Zalim ojok sai? Paling ndeq zalim kepada dirinya sendiri. Berembe entan zalim, Ibu? Baruq araq lime, lime napi base? Lime ber. Berselawat, berzikir, bertasbih, bersedekah, berdoa. Muq papah bersedekah jaq, muq zalim gaweq. Baruq sio nin pajar anak. Baik nin. Lamun araq dengan belanje nani, entah empuh kene inaq nggih. Wah, ape pening empuh inaq? Mamaq nin, tane nin. Baruq tebedue kios. Tidak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang kita sama-sama muliakan, hormati, takzimi, dan kita cintai. Cinta beliau Ustaz Wenda. Alhamdulillah. Sahibul Majlis Ananda Al-Mukarram Al-Ustaz Lalu Wildan Arsyad, Sarjana Agama. Kita doakan beliau mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Sehat lahir, sehat batin. Nendeq sekenceng awak doang laguq jogah. Mudah-mudahan beliau sehat lahir, mudah-mudahan napi sarue niat hajat saq solah. Mudah-mudahan teijabah, teterima side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Semenuan juaq sanakda Al-Mukarram Al-Ustaz Lalu. Iya, wasilah kepreke. Juga kita doakan beliau mudah-mudahan tetap istiqomah bimbing tiang pelungguh sami bersolat. Siq demen ke tiang maraq baruq laguq lueq ndeq tao nagoq. Kelelah ngendang. Di akhir murid-murid terjadi. Nggih. Mule ibu ahad saq murid tu leq majelis setao. Nggih, laguq baruq matur kele beliau. Mudah-mudahan satu dapet Siti Bondo, kandah base dia. Laut saling telepon base. Mule jari semolah menyilaq, mangkin dari sekeruan-ruan. Nggih, silaq mangkin ahad samuri mule. Laguq sok sawah, nggih, matur, mudah-mudahan lemaq informasi, nggih. Nggih, ya, berselawat. Nggih, kedemen untuk berselawat, Ibu. Tak demen pasti beliau, mudah-mudahan samantuk. Sehingga termasuk Tuan Guru Haji Yusuf Padang Khalil, nggih, mesti tiang, mule tiang araq acara sama beliau, tapi beliau ke Situbondo. Insyaallah Rebo atau ketulak base. Kebetulan je Rebo, jelo Rebo jam 2 niki, tiang araq acara sama beliau. Nah, berembe pelungguh, mulai doan ngisi base. Tiang lamun tulak jaq, ya ngisi base. Nah, saq jelo Rebo angkaq matur baruq. Jaq Rebo, mana tulak angkaq. Rombongan Tuan Guru Malas RI base dia. Jadi lain-lain rombongan niki. Nah, berkait dengan rombongan, Bapak Ibu, baruq beliau bebase, nggih, masalah saq demen dait rombongan dengan saq bace solawat, rombongan dengan saq bace Ratibul Haddad, rombongan dengan bace Yasin. Nah, mangkin iye yang bahas dia masalah dengan saq berombong. Nggih. Bapak-bapak para tokoh agama, tokoh masyarakat, sehingga Bapak Ibu yang dimuliakan hormati. Alhamdulillah, tiang pelungguh sampai siang niki termasuk dengan-dengan saq masih tekangen isiq Deside Allah Subhanahu, dengan-dengan saq masih teperiaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga masih tican irup, masih tican sempat, masih tican sehat. Alhamdulillah. Salawat beserta salam kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus tiang pelungguh sami berharap nunas, siq mudah-mudahan kande saq berselawat baruq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, bepaice kayun ican tiang pelungguh syafaat, syafaat saq beleq lemaq eleq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu yang tiang muliakan hormati, baruq sempat dibahas siq beliau, Al Ustaz, nggih, bahwa pelungguh tiang niki alhamdulillah termasuk rombongan dengan saq bersolah, rombongan dengan saq wah bace selawat. Nggih, selawat tibbil qulub tebace, selawat busra tebace. Nggih, lamun tibbil qulub dan busra ada badeq, ke tiang mukapal sama agon. Allahumma shalli ala Muhammadin tibbil qulubi wa abdani wa sifaiha wa wa ala wa sahbihi wa sallim. Selawat busra apal te anu lah. Kamu busra. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna wa ahlana wa auladana wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila Amin. Bapak Ibu, insyaallah selawat pelungguh tiang sampai nuju ke Rasulullah. Sekeq selawat tebales 10 kemuliaan siq Allah Subhanahu. Mu pire baruq kelueq selawat, Ibu, masya Allah, pire kemuliaan isiq mate genti, isiq mate bales isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang pelungguh saq girang demen berselawat, Bapak Ibu, insya Allah lemaq to jelo kiamat masih, nggih, entam meq tame surge masih bareng dait rombongan pelungguh tiang saq girang bersolah. Yakin kire-kire, Ibu? Percaye? Mbe entah yakin? Mbe entah yakin? Amin. Hakul yakin. Tidak yakin itu hanya sekedar ucapan. Lipstik, ui. Lipstik, kan? Lipstik. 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 Nah, ada jemaah menit tahun aran, gitu. Jadi tidak hanya lipstik saja, Bapak Ibu. Dalam arti hanya di bibir. Tapi keyakinan itu harus sampai di hati. Entam yakin bahwa itu akan nyampe, bahwa itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu. Dait yakin pelungguh sami lemaq rombongan niki. Nggih, muq lemaq tu, Ibu. Lemaq mah tepebaris tu siq Allah waktu mesaq tame surge. Nggih, muq araq jamaah ndeq tu. Araq Ustaz Wildan ndeq tu, engkah bae ndeq pete. Nggih, andin boyaq angke tuli rombongan daraq, tulak pete njuk Belung Ada. Atau tulak pete njuk Batu Tam. Singaq kembe, singaq iye, yat, semua anjo Ustaz lemaq tuan. Mbe Ustaz pimpin bace selawat buat utamun daraq rue. Boyaq tulak ya. Lamun tiang ndeq perlu boyaq tulak, sehingga tiang waksaat, waksaat tu, harus yakin dah tu. Ah, meno. Harus ya. Sehingga napi Bapak Ibu, yakin, ndeq yakin, wajib yakin. Nah, lamun ndeq yakin berarti ndeq Islam. Misalnya. Sehingga engkau ya Bapak Ibu, nggih diabadikan oleh Allah. Nggih, diabadikan oleh Allah. Dait pelungguh tiang sami harus menget ayat niki. Harus nggawe nendah. Bukan sekedar diingat Bapak Ibu, tapi harus tiang pelungguh melaksanakan apa yang difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran. Nggih. Surat Az-Zumar 73. Bareh boyaq. Nggih. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Sai dengan niki, Bapak Ibu, adalah dengan-dengan saq takwa. Dengan-dengan yang takwa. Pelungguh niki adalah orang-orang yang takwa. Ndeq pelungguh doang. Kita semua. Ha, ndeq saq tame tiang endah. Nggih, jadi kita, tiang pelungguh sami yang rauh hadir mangkin niki adalah orang-orang yang takwa. Siq kande entam saq takwa, ampun lumbar, mun ndeq takwa ndeq melumbar. Kita ini orang-orang pilihan, Bapak Ibu. Dipilih oleh Allah. Siapa yang dipilih oleh Allah? Orang-orang yang diberi hidayah. Dakam tumuman, lain medsos aran, lain WA, lain macam tu rumah. Awalnya maq jelo rebo. Laguq mulai jaq tiang ndeq kemele baruq ngaji laguq. Bakat isi ayat Allah malik. Dalam artian kembeq. Nah, lamun tiang pelungguh ada kelebihan, mau mbe dengan saq kekurangan, maka itu termasuk orang pelit. Lemaq ndeq tekewah siq Deside Allah Subhanahu. Iya, maka ingat baru ya. Mulai jandik mele tepiaq-tepiaq, jari banser, iya. Saq tae ketule sepanduk kelanu kan tunggu Arifin, ndak araq tiang. Mule tiang tunggu Separdan toan laeq-laeq mangkin ja. Ah, badeq jangkahan kayun. Ustaz Bintang pun ndeq petae koneng gitu. Nggih. Nggih, laguq kembeq karena tiang bebapak dait beranak. Jari, kakak ndeq tempuh dateng tu, nah, baik. Sehingga kembeq Bapak Ibu, lamun araq kelebihan seseorang, ndeq teberbe ojok dengan, maka itu termasuk orang pelit. Termasuk golongan dengan saq ndeq tekewaq siq Deside Allah Subhanahu. Kamu takut ke ndeq tekewaq tiang. Dakaq-dakaq saq jari banser silaq bae. Sehingga kembeq, lamun dengan bekelampan ibu siq mobil, bedah ban tulangan ndeq ne nyampe. Ndeq naraq ban, nah, jadi ban serep itu begini. Jangan disepelekan ban serep. Karena ban serep bisa nyampe. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Yang pelinggih yang beriman, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Em kembe, lemaq em temanikang, em teperintah, em tesuruq tame jok dalem surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rombongan pelungguh tiang saq wah bersolat. No, kene baru malu ustaz itu. Berombongan lemaq ibu. Coba be mangkin tandaq ruan batur. Lemaq de memet tame surga, tungkah bae ndeq boyaq batur. Mane, wah, kedoaq-doaqan kembeq. Tame jaga ndeq Tuan Nurjanah ni surga kedoaq. Pokok pertama aku ndeq ganggu ibu. Harus bersama rombongan. Nu maraq sebaru. Mun araq serase sekeq guru ndeq tu pete. Ndeq pete. Laguq ndeq mungkin ibu pasti ye ya tu, ya turut. Nah niki Bapak Ibu, nggih, tiang pelungguh niki akan masuk surganya Allah bersama rombongan-rombongannya. Nggih. Hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Sehingga apabila mereka sampai, temetoh sampai Bapak Ibu, temetoh tegiring rombongan, Tuan Guru, Al Ustaz, tiang, tegiring dait rombongan. Mana jamaahnya? Al Ustaz Darul Wildan Arsyad. Biar jemaah hadir. Nggih, jamaah Semayan hadir. Jamaah Lelong hadir. Selaput absen hadir, hadir, hadir. Nah, silakan. surganya Allah Subhanahu. Ndeq susah pete kunci ni, Bu. Dia mau dateng di julun surga. Ya jelas Allah Subhanahu wa Taala. Maka dia dateng di julun pintu surga, pintu surga sudah terbuka lebar. Pertama dengan rombongannya menuju surganya Allah Subhanahu. Amin. Allahumma. No, maka ndeq kanggo ibu. Lah mesaq kebiane kabot keluar kance ndeq kanggo. Sengaq lemaq tame surga ndeq mesaq masih ibu. Laguq ya berombong. No. Ndeq kanggo ibu. Wah, iya jalan sing anu ande mah beli jilbab no. Nena ndeq mele bareng di kita. Dia ndeq pada jilbab, ndeq mele bareng. Enggak tiang wak protes jamaah ngaji jok tuai leneng. Protes batur. Oh, araq jamaah karani nak jahar ndeq taon. Oh, wah, setia dua tia doang ini pada anu di batur. Ini. Maka-maka kan side salaq unik kena. Lamun lalu ngaji kawih jilbab side. Unik kena ni jilbab jamaah saq lain mun kawih unik kena. Lamun meq lalu ngaji sugul kawih jilbab barokatul walidain. Iya araq satu lelu. Jadi tao langah. No, kawih jilbab barokatul walidain. Menang ndaraq rue ngawih ni jamaah. No, Ibu Agus ni anak buah. Itu ada di Belanda. Nah, niki Bapak Ibu. Jadi tiang pelungguh masuk surganya Allah Subhanahu wa Taala, wasa terbuka, nggih, wasa terbukaan pintu, wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Nggih. Kemudian dia mau dateng tu malaikat sambut ni. Sambut ndeq presiden sambut, sambut ndeq gubernur, tapi para malaikat yang akan menyambut pelungguh sami yang akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Taala. Napi basen malaikat niki, Bapak Ibu? Nggih, wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. No. Keselamatan jamaah Darul Falah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidun. No. Selamat Haji Maskanah. Selamat Ustaz Wildan, selamat Ustaz. Suap bikik baca selawat. Kalian semua rombongan ini selamat. Silahkan masuk ke dalam surganya Allah. Kemudian kalian akan tetap abadi di dalam surga. Nah, Ibu. Oh, iya, hebat ni. Searan dengan hadir berombongan di majelis-majelis pengaji. Angkat kampung, mojok telu, bengaq ke. Muntaran cek sakti doang, rombongan Darul Falah doang. Tuh, endah rombongan Barokatul Walidain satu lelung masih yang tame sur. Sehingga iya masih rombongan dengan ngaji. Ambil meleleh musuh. Nah, niki Bapak Ibu. Jadi tiang pelungguh makan masuk ke dalam surga. Laguq dengan saq berembe, Bu. Nggih, dakaq semarang ini kita berombongan masih kadang-kadang araq. Araq dengan saq zalim. Zalim ojok sai, paling ndeq zalim kepada dirinya sendiri. Berembe entan zalim, Ibu? Baruq araq lime, lime napi base ni? Lime ber. Berselawat, berzikir, bertasbih, bersedekah, berdoa. Mu papah bersedekah enjaq, mu zalim gaweq. Papah bersedekah. Ah, iya doang membuka siq tuan tie bab sedekah. Bare ujung-ujung tak mensuruh bersedekah. Mana am bedoe 5.000, em bau bagi. Mana em 2.000, em bagi masih zalim gaweq. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kembeqne Allah. Pade sugul anu. Rezeki saq mauq kebeng. Sebagian rezeki yang Aku berikan, manik Allah. Ndeq disuruh sembih, saq 2.000, Bu. Saq 5.000. Datang saq bagi dua, silaq. Dia bagi dua. Oh, alhamdulillah. Syukur jadi bagi. Laguq maksud, matur baruq, dendeq saq jari dengan zalim kena. Kenapa kita zalim? Zalim kepada diri. Araq sih mau sedekah, araq waktu mele lalo ngaji masih mele, araq rezeki mele bersedekah. Masuk masjid berjamaah, rumah mele lalo berjamaah. Nah, ni apa malik? Itulah orang-orang yang zalim, menzalimi dirinya sendiri. Yang kembe dengan saq zalim terhadap dirinya sendiri dalam suku ayat. Jam 12.41 menit. Kancem ni Allah. Nggih. Oleh karena itu diabadikan oleh Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum, pada belanjaan sebagian rezeki yang Aku berikan. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Sendeq emanan mate. Nggih, yaq dateng leq antare tiang pelungguh. Sehingga kembe Bapak Ibu, mate seni adalah sunnatullah. Udah ketentuan Allah, wajib tiang pelungguh ya. Laguq ini yang mulia, bejulu atau pelungguh bejulu yang wallahu a'lam. Laguq syarat kuat. Kuat yang bahasa ikhlas. Ikhlas bahasa nem sembahyang. Banyak ke 70 tahun sembahyang segera. Dia cerita sembahyang. Sama dan kisah. Nggih. Yang belum hisab oleh Allah Subhanahu, tidak ada terkecuali. Nggih. Masih yang terhisab isi Allah. Lamun wali Bapak Ibu ya sekadaran sawah bedait. Jadi surah Allah Ta'ala mungkin sana kelet jaga wah tama surga. Laguq bagi tiang pelungguh berembe kira-kira. Berembe kira-kira. Sehingga sampai Bapak Ibu, lemaq di jelo kiamat, semua dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kuburnya masing-masing. Mulai dari umat Nabi Adam sampai dengan umat Nabi Muhammad. Selapuq jin siluman masih ente betul, ente irupan malik sida-sida Allah. Kemudian, nggih, berseru Allah. Tanya, "Eh, manusia, nani kamu kemajikan? Sai dengan saq bedoe kemuliaan?" Sampai berseru, bangkit semua orang-orang yang punya. Sai dengan saq bedoe kemuliaan, Bapak Ibu, adalah dengan-dengan yang setiap saat selalu memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, baruq lain tam zikir, lain tam bertasbih, lain, selapuq entat puji Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan yang dibangkitkan nanti di akhirat di padang mahsyar dengan orang-orang yang punya kemuliaan. Minah dengan yang dari timur dikumpulkan ke barat, yang dari barat dikumpulkan ke timur, yang dari selatan dikumpulkan ke utara, yang dari utara dikumpulkan ke selatan, sehingga bedait di tengah-tengah. Maka setelah itu digiring pula orang-orang yang punya kemuliaan ini untuk masuk ke dalam surganya Allah. Betul lah, betul deh. Ya Allah. Iya, tak andin secara tiang pelungguh. Iya. Mau yang kemben manik Allah. Iya, saya tunggu apa itu? Yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Rabb, tunda seberaq doang kematian kaji, ya Rabb. Yang kemben. Fa asaddaqa wa akum minas solihin. Niscaya ku sedekah, berbuat amal soleh, ya Allah, lamun meq tunda seberaq, ya Allah. Laguq uwi-uwi janten saq sehat. Nggih, masih saq buger. Nggih, kuat kenceng bita getih. Kembe dengan lah mele berjamaah. Kembe empelit. Repot si bayi. Oh, nggih. Nggih. Ya pun awal ayat one, bait leq tengah ibu. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ini pada ketungkulan angka. Ni baru bedoe, ratu bedoe ke jamaah. Nggih, tepinang kios. Tepinang ki. Alhamdulillah beleq ruan dagangan. Nggih. Terus ya ente menua kembe anu nak kakek ngaji. Angka yang nak jalan. Baru sio nin pajar anak. Baik, amin. Lamun araq dengan belanje nani, amin. Entah empuh kene inaq nggih. Amin. Wah, ape pening empuh inaq? Mamaq minta nin. Baru tebedue kios. Entah nilai tempuh inaq. Mamaq minta. Mau terus ngaji kan sempat. No. Iya, sabakat isi manik Allah sabaru. La tulhikum amwalukum, isi auladukum. Nggih. Rasa baru. Kain mana dik? Mudah doa jadi. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu yang dimuliakan, hormati. Namun dari dengan zalim, tidak, nggih, kita pelit. Baik dengan tenaga maupun rezeki. Kembe Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Taala abadian dengan sok zalim kepada dirinya itu, nggih, en kembe niki tiang, nggih, abadian siq Allah, eleq juz kelima, nggih, ayat, surat saq keempat. Nggih, napi manik Allah, "Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimina anfusihim." No. Nyangken sakembe, setui jatin dengan-dengan saq tecabut nyawe isiq para malaikat. Sakembe dalam keadaan zalim kepada dirinya sendiri. No, kembe baru ampun zalim, sehingga araq ayat. Zalim terhadap diri sendiri. Contoh zalim, merasa bahagia, perlu malik ungkap. Sai saq pelit zalim. Nggih. Napi entam pelit waktu, pelit, selapuq entam pelit. Nah, ini. Zalim. Nggih, terhadap dirinya, amun yang kembe. Nggih.